Pero placer awe meinta pa por hasi e parti aki. Papia di famia, e hogar, e homber y e muher. Bo sa mi a gosa e e e drama. Mas o menos loke ku nos a mira den e drama, esei eigenlijk e henter e tres dianan aki ta bai. Nos diferenshanan. Kon dos hende ku pensamentunan diferente por bini huntu? Pa nos start, mi ke bisa bo ku mi a pone e titel di awe, e titulo di awe, di e siguiente manera. Si no e por bin riba pantaya, Ata e dia a yega, mi a kasa. Kiko mi a lubidá? Anto mi ta hasi bo un pregunta, Awe den bo matrimonio, pa esunnan ku ta pensa di bai kasa, kiko bo a lubidá di atendé promé ku bo a kasa? Anto kiko bo a lubidá di atendé durante bo matrimonio ku posiblemente bo tin problema awe òf e konan ta kana 100%? Ata E dia yega, mi a kasa, kiko m'a lubidá? Nos ta ban atendé ku nan. Anto pa duna bo un poko ánimo komo pareha, esposo i esposa, sunan ku ta pensa pa drenta di drenta den matrimonio, e tema ta general, ke men di mi ta papia, mi ta papia pa esposo i esposanan so, ke men di si abo no ta kasá, bo tin plan di bai kasa, mira bo tambe den henter e kuadro, bon? Laga nos ban wak un versíkulo. Laga mi kuminsá ku e versíkulo aki, anto mi ta bai purba pa e por sali manera un seminario, un charla i no manera un sermon. Si bo sinti ku mi ta bai den sintido di un sermon, djis hasi un seña ku mi pa asina mi por tene na un seminario, na un charla, keseinan. Bon? E buki di Isaías, kapítulo 54, e ta un bon ánimo pa nos komo famianan, parehanan. Anto mi ke pa nos ban les'é for di tur dos e vershonnan di Beibel. Si nos por kue Isaías 54 e versíkulo 17. Segun mi, nos tene akinanan for di Beibel Santu, anto mi ta les'é for di e Beibel Koriente. Bon, e Beibel Santu ta bisa, Ningun arma ku wòrdu formá kontra bo lo no prosperá, parehanan, famianan. I tur lenga ku lanta kontra bo den husgamentu lo bo kondená. Esaki ta e herensia di e sirbidónan di Señor, i nan hustifikashon ta bin for di mi, Señor ta deklará. Anto wak kon den e Beibel Koriente e ta bis'é aki. Mi a gust'é mashá. E ta bisa, P'esei ningun arma traha pa pa hasi bo daño no ta logra nada kontra bo. Bo tende? I si un hende ke akusá bo dilanti di un tribunal, bo por proba ke ta gaña. Awor, úniko manera ku e versíkulonan aki, si mi por pone trese mi mes pensamentu dilanti un ratu, ta ku nos ta uní, ku den nos matrimonio nos tin union. Paso por ta bèrdat fulano ei banda ta lanta un koho kontra bo, e tin rason. Pero si tin union aki banda nan, fulano por lanta, ken por lanta, anto nan no tin rason. Ke mende esei ta duna un base fuerte na nos matrimonio. Ke ken ku lanta un koho, ken ku bisa un koho, e famia ei, e pareha ei por para stabil firme. Kontra e kosnan ku lanta i bisa, Bo no tin rason, pasobra e famia ta un, nan a bira un, nan a logra bira unu. E propósito di Dios pa pareha, ku un parti di e hòmber, nos tur sa Dios a pone Adam drumi, anto el a saka un parti di su kostia, el a traha e hende muhé. Ta bèrdat? Ku e meta, ora el a traha e hende muhé, el a traha e ku un meta, un propósito. Ku un propósito pa e ta un ayudadó pa e hòmber, un hende ku ta kuné, su kompañero, su kompañera, un hende ku ta dun'é alegria, un hende ku ta anim'é i bendishon'é. Ke men ora Dios a traha e muhé for di e hòmber, Dios ta ta tin un meta, un propósito pa e dama ei kumpli kuné. Pa e dama ei den tur su bunitesa e por trese alegria, e por trese goso pa nan, e por ta un susten, un ayudadó pa nan. Pero Dios a tin plan pa e hòmber tambe. Kende e muhé mester a kumpli ku su parti, anto e hòmber tambe tin ku kumpli ku di dje. Keme e hòmber na su turno e ora ei mester ta ta un protektor. E mester ta esun ku ta sali na defensa, kuida e e su hogar òf su esposa, protehá esaki. Awo wak, si bo drenta matrimonio sin un meta, sin un plan, of lastu tempunan aki bo a cuminsa bisa hendenan ta drenta matrimonio awoki cu agenda scondi. Ta ora bo ta den matrimonio bo ta sa ku ta hende skondí. Mi sa kon nan por a logra tene koi durante dos tres aña sin sa ke. Anto den matrimonio e ta sali. Drenta den matrimonio ku agenda skondí. Pero wak kiko e lektura ta bisa. Tur ku ta drenta bida matrimonial ku un meta santu, bo skucha, ku un meta santu. E hòmber pa haña afektonan puru di kurason di e muhé i e esposa pa suavisá, mehorá i komplementá e karakter di su kasá. Si e dos hendenan drenta den matrimonio ku un meta santu, manera mi a bisa kinan, Dios ta kumpli su propósito ku el a krea hende den nan. Dios ta hasié. E ta kumpli kuné. Awor, si bo drenta den bida matrimonial, si bo drenta ku un agenda skondí, kon Dios por hasi kumpli su propósito den bosan bidanan? Bon? Ok, ban, laga nos sigui. Mi ke mustra, mustra na nos awe meinta algun konseptonan kiko hende ta pone na promé lugá ora nan ta bai, ora nan ta bai kasa. Mi ke mustra bo sinku tòp Kasamentu i ku nan metanan òf ku riba kiko nan a pone atenshon. Sinku tòp kasamentu, no matrimonio, kasamentu, e e servisio òf e e resepshon, anto kiko nan a pone komo nan atenshon, nan meta. Nos ta ban pa e promé. Akinan nos ta mira e matrimonio di Maxima Sorecueta y Willem Alexander. Ta hende nan conoci pa nos, toch? Yes, nos conoce nan bon bon. Nos rey, nos rey. E personanan aki a casa dia dos di februari di 2002. Anto riba kiko atenshon a wòrdu poné durante òf na e boda aki? Atenshon a wòrdu poné riba e bistí di Máxima. E bistí, e diseñadó i riba e kola ku ta ta di sinku meter largu. Esei nan a pone atenshon na dje. Ban wak e di dos. Leticia Ortiz i Felipe di Borbon. Esaki ta e rei di Spaña. Nan a kasa dia 22 di mei di 2004. Riba kiko atenshon a wòrdu poné? Riba e fiesta. Nan tabata tin 2000 invitado rònt parti di mundu. Ki mi a bisa? Mil, ki mi a bisa? Ok, bon, 1200. Ok, un tiki emoshoná aki. 1200 invitado di rònt mundu. Ban pa e di tres, Kate Middleton i William de Cambridge. Esaki, William de Cambridge aki tabata ta un persona den funshon haltu. Semper bo ta haña e rei promé, anto bo ta haña e e e un persona bou di dje. Anto e persona aki, William aki, tabata ta e persona bou di e rei den funshon di rango. Nan a kasa 29 di aprel di 2011. Riba kiko atenshon a wòrdu poné? E dekorashon. Na e dekorashon ta ta e kos, ban bisa, importante pa e boda. Nan a buska palunan bibu, anto nan a dekorá den e edifisio kaminda e fiesta a tuma lugá. E di kuater, Kim Kardashian. Ok, bon, nos tin e bon. I Kay West. Si, Kate ni West, si. Mi a lubida e trechi riba mi blachi aki. Artista i komersiante. Nan a kasa dia 24 di mei di 2014. Riba kiko e atenshon a wòrdu poné? Riba nan fiesta, 12 miyon dòler nan a gasta den nan pa nan matrimonio. E di sinku, Lionel Messi i Antonella. Lionel Messi nos konosé, un futbolista popular. Esaki a kasa dia 30 di yüni di 2017. Bon, tin dikon anto? Mi tin 2017 ki, ok bon. Dikon mi kambia? Ok, anyhow, nos ta sigui asi. E atenshon a wòrdu poné tambe riba e bistí di e señora, anto nan a tene esaki komo un sekreto, tantu riba e bistí komo su diseñadó. Ni nan a tene esaki komo sekreto, pero e atenshon a wòrdu poné riba riba e bistí. Sí. Aki nan ora nos ta mira riba kiko hopi biaha hendenan ta basa nan mes, sea pa drenta un matrimonio, nan boda òf e fiesta, ke sea, pero no ta wòrdu bisá e matrimonio mes. Kiko ta ta e meta di nan matrimonio? Awor ora nos drenta bida matrimonial ta paki nos ta drenta? Ah, pa problema. E, e, awel ta p'esei nos ta aki. Ta p'esei nos ta aki, pa nos ban purba. Claro. Bo, nos, no, no. Sí. T'esei, t'esei, t'esei ora m'a kuminsá m'a bisa woi, e kon nan ta sali den, den, den noviazgo, e kon nan sali den matrimonio. Pero tin bia, si nos ta atento komo parehanan òf personanan ku ta namorá, e kon nan ta sali. Por ta bon ta tene kuenta ku nan òf bo ta kere nan ta bin kambia. Anto ora den matrimonio bon por ku nan, pero for di den noviazgo bo ta mira kos. Anto bo tin ku atendé ku nan. Bo sa mi ta duna bo un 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 eksperensha. Un eksperensha. Mi kasá no ta aki banda nan no. So mi bai kas mi ku awa, bo ne? Wak, nos ta diferente, tantu e hòmber komo e muhé ta diferente. Mi tambe a mira kos, mi tambe neglishá nan, anto mi ta yama hopi danki ku nos por haña oportunidat pa trese e tema òf pa lesa e buki aki. E e esaki ta bo fai, anto ta p'esei e titel di mi a pone ku mi a pone tambe, Ki mi a lubidá? Mi a lubidá di atendé ku e ko e e e e parti di e karakter di e shoi ku ora mi a mira e kos bin dilanti ku mi mester a bis'é, Ey dushi, bo sa e kos ku bo a hasi? Bo sa e e e ta molostiá mi un poko. Bo sa, bo no ta kere nos por traha riba dje, nos por resa riba dje pa nos por drecha e asuntu ei? No, mi a laga e bai pasobra ta namorá mi ta ku ke esei asina ei. Anto awor ku mi ta kasá ku mi tene bintikuater ora riba mi, anto awor e kos ta molestiá mi. Bo ta manera ki mi Pero mi mester atendé fei djaya. Anto pa awor mi ta den bida p'e kon nan keda kana. Mi sa ku brother Captain anto ku nos akinan. Ke men di, pa nos mira, ora nos mira e kon nan, bo tin ku atendé. Bo tin ku papia ko e kos. Bo tin ku papi'é. Anto dor ora di papia ku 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 papia anto despues ku bo mira ku papia ku papia ku papia ta hopi bo tin ku puntra pia pa ki mi tin bo. Mi sa ku bo komprende ki mi men. O mi bis'é bon. Bo tin ku kore bo tin ku kore pasobra bo a keda papia bo a keda papia bo a keda papia pa no drecha kondo mako ta sali bo ta papia bo ta papia mako ta sali bo ta papia ora si a lo largo bo tin ku kore tòg. Bo tin ku punta e pianan pa ki bo tin bo, si? Wak, wak, mi ta, mi ta hopi gradesido awe meinta pa e material aki. El a, el a laga mi tambe mira kos, meskos ku mi ta trata na trese dilanti pa kada un di nos tambe por mira e kosnan. Anto nos por ban hasi un esfuerso pa den nos matrimonionan, matrimonionan ku nos ke bai forma, pa nos por traha riba e konai, anto pa nos por saka lo máksimo awor aki for di loke nos tin. Ke men di si e ta malu, permití mi usa e palabra, si e ta malu, nos por drech'é, òf nos por kuminsá drech'é, traha riba dje, esei mi ke men. Ke men saka lo máksimo for di loke ku nos tin awor ku esunnan ku ta kasá a kaba ku eseinan. Anto esunnan ku ta bin drenta, e ora nan tin koi traha riba dje. Nan ta drenta mas mihó ku no. Nan si ta drenta bon, hopi bon. Nos ku ta den kaba, nos tin ku bai traha pa nos saka e mihó awor for di loke ku nos tin. Mi sa kuma bis'é bon ku nos ta kapt'é. Bo? Wak, komo hende. Nos ta apseptá pa drenta bida matrimonial ku tur nos añanan di eksperensha. E wak si mi mester mi kasá. Mi lo dei puntr'é. Mi kasá ku bintikuater aña nos a kasa no? Ami a kasa no? Bintikuater. Si, bintikuater. Bintikuater aña ami a kasa kuné. Ora mi ta tin, ora mi a kasa, bintikuater aña mi ta tin. Mucha mucha, pichon pichon. Bo esei era mira mi. Pero wak, durante e e bintikuater añanan ei, mi ta tin eksperensha di bida. Te awe mi por kòrda ora mi ta ta na lagere skol, ke a bai Martinus de Porres na Santa Rosa. Ami so? Ah, no mi ruman aya. Nos no, Martinus de Porres, den dame tras. Nos tonga hasi ora di pausa, nos tonga bala. Mi ta kòrda e e e e muchanan bon bon esun ku a ku nos ta den klas kuné. Kon nos ta kore asina aki, dal abou sigui, el a kai riba mi pia rèks aki, mi rudia. Awe wou a bira grandi mi tin problema ku mi rudia. Mi ta kòrda e koi bon bon. E dia ei kon el a dal bonto pa malu no, permiti mi bis'é, pa malu kai riba mi rudia. Homber, mi kòrda ku e bonbon gai hasi mi daño. Pero mi ta kòrda ki mende awor ku e eksperenshanan di bida ei bo ta drenta bida. Mi sa ku nos ta kapta unda un ki direkshon mi ta bai. Ke mende bo eksperensha di bida, ami a kasa ku binti kuater aña. Mi eksperensia di bida durante 24 aña, m'a bai skol, m'a bai havo, m'a bai MTS, pero m'a bin kaba di un enfermero. Mi sa konta komo den e tur e konai bo ta drenta bida. Bo eksperensia di bida, bo hábitonan, bo hábitonan, bo ta bebe, bo ta huma, bo ta kore kaya, kore paranda, ku kiko, tur e konai asina ei. Bo komo bo a kome tur típiko. Ami por ta tin tantu hábito asina ei. Mi mira mi tata huma nunka, mi mira mi mi tata bebe nunka, mi mira mi mama sali kore paranda ku mi tata, nada, niun dje konei mi mira. Pero nos ta drenta bida ku hábitonan, nos tin kosnan ku nos ta hasi ku nos ta drenta bida matrimonial kuné. Ke men di, no a bisa bo eksperensia di bida te e dia ku bo bai kasa ei, bo hábitonan, bo rasgonan di bo personalidat ku karakter, e konan robesnan ku bo tin, bo rekuerdonan. Tin di nos sinta aki den hasi ku mi tambe ta kòrda bon bon binti aña pasá ki nos a hasi òf ki nan a hasi nos. Bo ta kòrda e konan ei bon bon, bo no ta lubidá nan. Mi ta kòrda, mi ta yòn, kòrda bon, mi ta yòn, mi ta kristian, mi ta adventista, pa bo pa bo tin e bon bon kla den bo mente. Mi ta ta tin mas o menos djeshete aña asina ei, mi no tabata adventista. Mira aki, un amigu di mi ta tin un ruman muhé no, e e, wow! Awel un dia m'a durf Den un kòmbersashon ku e jefrou ei, mi a pidié pa nos namorá. Mi ta sigui konta bo. Pero, rekuerdonan, mi ke konta bo e rekuerdo, pero tin rekuerdo patras ei, e koko mi ke konta bo ta e rekuerdo ku mi ta kana kuné te awe aki. Bon, anto bo tambe tin'é. Bon, ideanan di algu ku no tin base. Nos ta kana ku ideanan di algu ku no tin base. Anto mi tin sa mas o menos kiko asina mi no por tin. Manera dia mi a bai Boneiru bai traha, mi a bai Boneiru bai traha, e e persona ku a bin buska mi na aeropuerto, e kolega di trabou, e di ku mi, Bruder, mi ta bisa bo un kos, bo a yega Boneiru awoki, tin un boneriano aki den no? Tur hende sa ku bo a yega. E e suse, hermana. Mi ta sa bo ta di Boneiru, pero mi konta ku aki. Tur hende sa ku bo a yega. Anto nan ta pensa ko di bo te dia nan haña sa e bèrdat. Ke men di nan ta krea un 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 ko di bo sin nan tin sin nan sa ta ken bo ta kesei nan. Ke men di nos ta drenta matrimonio ku ku Algu, pensamentunan, ideanan ku ta fabulá, fabulá, nos ta un kos bèrdat, bo ta pensa di hende na di e hende por ta di bo kasá mes, kos ku no ta bèrdat. Enton bo ta drenta matrimonio ku e kosnan ei. Ambishonnan personal. Esaki si mi ta konta bo tur tur. M'a bisa mi mamanan. Dos kos mi a bisa nan ora mi ta krese. Mi ke bira un beisbolista. Nan a desbaratá e koite awe mi por komo ne. Despues mi di ku nan, mi ke bira un pastor. Tambe nan a desbaratá. Nan ta puntra mi, meta ki bosan ke pa mi bira anto? Mi mama ta ke pa mi bira un hende ku ta traha den ofisina, ku ta bisti kamisa ku dashi. E tambe ta bisti kamisa ku dashi anto ku flus. Pero mi mama ta ke pa mi pa mi bai traha den un kantor pa mi ta pa mi por bisti kamisa ku dash. Mi a bira bruder. Bo mi sa ke ta kontentu ku mi ni si ni no. Pero nos ambishonnan, nos tur tin ambishon, kosnan ku nos ke logra, kosnan ku nos ke. Anto ku tur e pensamentunan ei, ke men di manera ami a bisa, nos eksperensia di bida, nos hábito, Am, mi ke sa nan ta riba. Pone e slide despensa, despensa. E ta, e ta riba. E, e, si, e ta nan. Nos eksperenshanan di bida, aha, nos am rangonan, am hábito, nos rasgonan di karakter, nos rekuerdonan, anto ku am nos ideanan ku nos ambishonnan. Nos ta, nos ta drenta den bida. ku e kosnan aki. Nan a kuminsá bisa mi kuenta e ora kaba, ta bon a kuminsá. Bon, nos ta bai rònt tafel, nos ta wak kon nos ta kab'é despues. Ta pensa dura si pe reunion. Awo wak, nos ta drenta bida ku tur e konaki, bo ta e drenta bo bida ma kasamentu. Awo wak un par si un par di defisiensia ku nos ta drenta bida kuné aki tambe. Pone pa mi. Nos ta drenta ku defisiensia di komunikashon. Nos no ta papia sufisiente. Ku mi papia sufisiente mi ke men di kòmbersá kiko nos ke logra, unda nos ke bai ku nos matrimonio. Mi ta kòrda un kos ku ku ami ku mi kasá a papia di dje, ku ora nos kasa nos no ta ban tin yu mesora, nos ta ban biaha. Wak pa nos biaha mas tantu ku ta posibel pa ora e yunan bin pa nan sa anto ku nos por bai ku nan tambe. Anto un di e puntonan esensial di mi ta ta pa nos biba den un otro pais. E kos te ainda e pensamentu ei ta ei. Anke mi a bira grandi aki, pero pa mi por biba den un otro pais. Mi a logra, sí. Mi a logra biaha, e yunan a biaha, anke ta den Antias, pero mi a logra biba na Boneiru. Ke men di, Pero, pa bo yega na e konai, bo tin ku papia, bo tin ku papia ku e hende. Bo mester por komuniká, e mester por komuniká ku bo. Awor bo ta drenta drenta bida matrimonial, anto awor bo san tin koe kombersá, kon mester bai rob'é pa drechi. Anto e hòmber ta pensa bai einan, esun ta pensa bai einan. Ta bisa mi a gusta e e e e e drama, e sketch ku a pasa hoy. Bo ta mira kla kla e famia Pauleta ei. Un kere bai banda, un kere bai banda. Dios sa cuando, Dios sa, nan kere, nan, Dios sa cu nan a combersa me. E homber ke bai nan, muhe ke bai a banda. Un por, toch? Ke men pa nos mira cu nos mester papia. Te awor na, na grandi aki, nos mester papia. Ke men di comunicacion. Nos ta drenta den bida cu falta di comunica, suficien, cu a comunica cu otro suficientemente. Bon, nos ta drenta den bida ku nos no ta tolerá otro. Toleransia. Mi dushi, bo ta bayendo den kushina ei, bo por kue un un poko awa pa mi? Tende un kos aki, m'a bisa bo, wak pa bo lanta bo yanga dou bo mes bai kue. Un porshonan. Un un por. Nos mester por tolerá otro. Anto nos ta drenta den bida ku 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 defisiensia di e kosnan ei. Bon, nos no ta someté, nos no ta someté na otro. E muhé ke ba, e hòmber ke ba. Hopi ke men nos ta bai asina. Nos ta yega yun kaminda si nos tur dos ta para riba nos kabai. Anto ora mi a kuminsá bisa, Ey, dende ki mi dushi, bo tin ku bafa den nuvia i bin kana riba tera no ku dos pia. Anto e tantu e hòmber komo e muhé tin ku hasié, nos tin ku baha fo'i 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 e luchtkasteeltje riba e nubianan ku nos ta ei. Nos tin ku basha nan, nos tin ku baha. Bon, anto ku ku esei kosnan ei nos ta drenta bida, drenta kasamentu. Anto t'esei ta tur, tòg? Sí. Am generoso. Nos no ta generoso. Nos ta bondadoso ku otro. Nos mester bira, nos mester bira mas bondadoso, mas generoso. Mi ke bendi no, mi ta e konta bo un kos. Koko ta pasa esaki ta? Mi ta bisa den mi bida, pero koko ta pasa? E hende hòmber ta disidí, e ta bai limpia kurá. E ta bai chapi, ta lanta meinta shete ora asina aki, promé ku sol sali, e ta bai chapi. Mira ki ni sikiera un glas di awa. Mi mi ka menti no. Bo no ta mira mi ta mata mi kurpa afó no. Sikiera trese un glas di awa no. No ne, nos no ta generoso ku otro. Anto di otro un banda e hòmber tambe ta mira e kosnan e ta e tampoko ta nos mester bira mas generoso. Awor ta einan aki mi ta gosa e e e sketch. Dos hende diferente ta drenta bida. Imaginá bo, pensamentunan kompletamente robes. Mi ta bai, mi ta bai terminá. Mi ta konta bo esaki. Mi kaba, pero un dia mi a disidí di bai trese un diskushon den mi famia. Esaki ta un kos ku pasa ril. Ma wak un tema, un pensamentu. Anto mi di esina aki, mi ta bai trese e pensamentu ei den mi famia, nos tur kuater. Anto djis pa mi a un idea kon nos ta pensa, kon, no kon ami ta pensa, kon nos ta pensa. M'a trese mi mi pensamentu dilanti. Awèl, nunka di mi bida mi por a pensa ku hende, ki mi a wòrdu papia di mi famia, ku hende ta pensa asina diferente. Asina diferente. Ke e kos ku mi a trese ku e pensamentu ku ami ta ta tin ku por ta ta un kos fásil, mi kasá ta te banda e Westpunt na yabandanan, un dje yunan ta na na parti zùit ta yabandanan, asina ei nos a keda leu leu for e otro. Ke men pa nos mira ku ora ku nos drenta, ku nos pensa pa drenta bida matrimonial tin kosnan ku nos tin ku traha riba dje. Anto te brasamentu ku e sunchinementunan so te ko. Ke men biramentu un ku Beibel ta pasa di dje no ta relashon seksual, tin mas kos. Anto hopi be e konai no ta traha riba nan, anto nos ta haña nos ku problema den bida. Laga mi pasa liye liye. Manera Carla bisa awor ei, den bida no ta cuenta di e homber ta dirigi, ta guia, tin poder cu tipo di conai of ta e muhe. Wende ta boluntad di Dios. Ta Dios ta dirigi e hendenan. Dios ta den control. Bon. Anto nos mester kòrda tambe ku ora nos disidi ku nos ta bai resa, hasi orashon pa nos famia, pa e, e, sea e muhé ta resa pa e hòmber, e hòmber ta resa pa e muhé, nos mester kòrda ku no ta turbiá nos, nos e, e orashon por tin éksito. Pasobra sea e hòmber Òf e muhé su pensamentu, su boluntat ta kontrali di Dios. Anto si e hende ku bo ta resa p'ei, su pensamentunan ta kontrali di Dios, anto e boluntat di Dios no ta kumpli. Ke men di nos tur mester ta riba mesun base, ke men di e boluntat di Dios. Bon, Ok, laga mi resumí manera el a wòrdu poné riba nan. Hopi bon, hopi bon. Ke men di e esposo, mi ta resumiendo pa nos terminá, bon? E esposo mester ta un protektor pa e esposa. E esposa mester ta un ayudadó pa e esposa. Esposo, sí. Esposo, sí. Sí, esposa pa esposa, sí. Tur hende ku ta drenta bida matrimonial ta drenta un bida ku un background, ken di bo tin un eksperensha i diferensha, diferenshanan. Nos tin diferensha, bo ta drenta ku un background, anto bo tin defisiensianan, ta e palabra, defisiensia. E di kuater. Dios mester ta na control di tantu e esposa i e esposo. Anto, e di sinku, tin e posibilidad cu oracion no ta wordo contesta dor cu un di e parehanan su boluntad ta contrali na esun di Dios. Seis, parehanan mester stima otro manera Jesus a stima nos. Anto e parti di shete, stimashon ta un prinsipio i poder konstante. Ke bende no ta kambia pa sirkunstansha. Ah, mi stima mi kasá awe pasobra el a trata mi bon, pero el a hasi un koro bes ei no, bai mi stima bo, bai fi banda mi me. No, stimashon ta un prinsipio i un poder konstante. Bo? Ok. Mi ke gradisí kada un di nos ku a keda te akinan pa nos por a pasa dor di e parti aki i ku nos por a saka benefisionan pa nos mes, pa nos bida matrimonial awor aki i tambe e personanan ku ke drenta, ku nan tambe por haña un par di hèrmènt pa asina ku por drenta bida hopi, hopi safe, laat mi pone di e manera, hopi safe. Anto nan ta sigui traha riba e kosnan despues. Segun ku nan ta bai den bida. Ke invitá bo pa djarason awo, por tei, pasobra si bo haña esaki, bo tin ku haña esun di djarason, ku e final. Bon, ku Dios bendishoná nos, i ta spera ku e parti aki nos a saka benefisionan for di dje.